Hello bayap song lam sogo norok no hai katal video wo channel lo katal phai ke subscribe khai all o select na de hai ke bayap song tirprani athukiri angai sini jagai tong nai takuk Nuai Debrama bai bukuk Lipika Debrama tinini salo borok kaijak laikha hai ke bayap song baksa ba eba Simon khana eba baksa kheba Simon ya khona borok khorok nei kaijak laimani hai ke bayap song tinini salo borok belai khana tong thok chathok ke te hasi khusi ke te masalai borok nei sadi no enjoy khai borok kaijak laikha so ang mohai video rok no khai belai khana naitok jago te belai khana aram bonango tamni hinte sini tipra sabai tipra sa kaijak bane bagai te Elizabeth College haiya so belai khana khatango te khaksango borok no kabangma sal relationship tongmani yagulo borok nei kha baksangai hamjak lai kaijak mani bagai te borok ni marriage life kaham kurung tong thung abono sung wish khayo mane kaithoni thani borok kaham kurung khai tonglai thung te norok borok khorok ni no wish khlaimano happy marriage life te congratulations hini wish khlaimana te bayap song norok borok na belai khena hamari didi te congratulations wish khlai di borok kaham kurung ke tonglai thung borok ni kaijak mani sal ni hoite borok ni marriage life kaham no ong thung abono norok ni thani bo koimung te bayap song video no puilani hoite paithak jora nai tama bagai belai ke hambai te video no chacha ke like comment share khaina tapok di te next video bobono naina mosung please comment khai di te norok anobo dakti 30 ke supung di please norok video no jeman chak share khai di hambai jotono no haino hai next video malai